คิดว่าที่นี่ก็คงยังซัพพอร์ตนะครับคอมมูนิตี้โปรแกรมเมอร์ของพวกเราอยู่คอมมูนิตี้ของด้านเทคของพวกเราอยู่นะครับก็สามารถมาเชิญชวนมาจัดกิจกรรมที่นี่ได้นะครับใจดีมีพิซซ่ามีไอติมแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับดีมากดีครับอีกสักครู่เราจะเริ่มนะครับก็อีกสักครู่นี่กี่นาทีดีครับพี่น้องสัก2ข้างเงียบ ดีอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไปครับโอเค so ครับก็เดี๋ยวเชิญพบกับคุณทิวายอสมาให้เกียรติเปิดงานขอเสียงปรบมือหน่อยครับ Should I do this in English or Thai? No answer. Both. Probably both. ก็เป็นไทยก็แล้วกัน Well, welcome to ขายดีคือ we're welcome and thank you for coming to visit us tonight. โจทย์ของเรากับพื้นที่ตรงนี้เราทำเพื่อเราจะได้ support วงการดิจิทัลในเมืองไทยอยู่แล้ว มีใครที่สนใจที่ใช้พื้นที่สำหรับมิตรของคุณกติกาในการใช้สถานที่ก็อยู่แค่นี้ห้ามใช้เป็นเพื่อจะได้ขายของห้ามขายตั๋วห้ามขายของ your business or whatever other than that we're here to support and ถ้าอยากสนใจที่จะมาใช้ที่นี่ติดต่อกับภูดิษกอล์ฟมานี่ Golf is our engineering director ที่นี่ and tonight it's exciting so in the English version is we do this space to support the community. If you want to use it, just don't use it for any of your meetups. Contact Golf. He's our engineering director, and the only rules are just don't use it for commercial purposes, for selling tickets or selling your wares. Otherwise, it's here to support, share, and learn from each other. Tonight, I think our team's quite excited about tonight's content. ทีมเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะฟังได้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในด้าน continuous delivery and the journey to there. We're still working on our process. If you'd like to learn more about it, talk to Pudit. They'll tell you a lot about where we fucked it up. Okay, and where we've done the wrong things over the many years. And where we're trying to. Today we use GitLab on the free version. And we're still working on our continuous delivery process and still learning along the way. So, without much further ado, I'm not the interesting speaker. These gentlemen are. And welcome to Kaidi. Please make our home your home. Okay, นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับโอเคครับก็คือหลังจากนี้นะครับจะมี2หัวข้อหลักนะครับหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของCI/CD a journey taking a system formally released to deploy every commit นะครับอันนี้ก็จะพูดด้วยคุณ Florian นะครับจาก ThoughtWorks ครับผมแล้วก็จะมีไลฟ์ทอล์กนะครับจากคุณทอมสุภเกตนะครับเป็นคอนซัลแทนท์จาก ThoughtWorks เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ช่วงถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของ managing quality in a fully distributed company and our road to continue delivery นะครับจากคุณเมฆนะครับเป็น manager ที่ GitLab นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขอเชิญตบมือแล้วก็พบกับคุณ Florian ในช่วงแรกได้เลยครับผมHi everybody. I agree with everything he said. I just start without slides then. So hi, my name is Florian. I'm working for ThoughtWorks. I am a software engineer by training. I've done software delivery for quite a while, but in the last few years have kind of shifted more into the infrastructure directions. I've worked with a lot of our clients who want to be better at continuous delivery, be better at adopting their clouds, be better at adopting DevOps practices and things like that. Hey, we have slides. Right, so that's me. I'm also the author of a little tool called Lambda CD, which is one approach to build your CI/CD pipeline in complete closure code. But for those of you who might know that and came for that and must disappoint you, I'm not going to talk about that. Instead, I want to talk a little bit about a journey I had with one of the clients we work with, which is this little online shop. It's one of the largest online shops in Germany, really high traffic volumes, thousands of requests every second,
new orders coming in every second, and the team I was working with was responsible for this part here. So pretty much everything that's not search and navigation on the homepage, all the features that were related with how customers can discover what they want to buy. So you come to a website, you're not quite sure what you want to buy. This is where this team is coming from. This was what this team was supporting. So they were coming from a point of view where they were releasing every couple of weeks, maybe once a month. And we helped them come to a point where they can release any commit they made within half an hour without any human intervention. You make a commit as a developer, it goes to production if it passes all our test and deployment stages. Right? So this is where we're coming from. This is one journey of one team of how they implemented continuous delivery. And I kind of want to walk you through of how you could do the same. Maybe not all the way through, that depends if you want it, but how to get started, what we've learned along the way. If you have any questions along the way, just raise your arm, just ask. We don't have to make this in a way where I talk for an hour, okay? Let's get started. I want to start in the beginning, and the beginning is, at least for me, not really when the continuous delivery book came out, because they didn't invent this theme. They didn't invent these concepts. They've been around for a while. They just wrote down whatever they saw in the field, whatever they saw in their projects. You kind of can trace it back to the Agile Manifesto, but you have to look a bit closer than that. So this is the page probably all of you know, right? This is what everyone sees when they think about the Agile Manifesto. And there's nothing about continuous delivery in there. You have to look a bit closer, and you have to look at the second page of it. This one here that you can't read. So we have to zoom in a little bit. And if you zoom in, you'll find that in there. You'll find that our highest priority as someone who tries to develop software in an agile manner, our highest priority is satisfy the customer through early and continuous delivery of valuable software. Before I come to the continuous delivery part, let's start with the other one. What is valuable software? Who of you has an idea? What do you think valuable software is? Yes? Response to the user's need. Good one. Anything else? Solves problem? Yes. Yes. Makes money. It makes money. Yes, that's an important one. Anything else? Yeah. Yes, that is a good one. Yeah. Bug-free here. It's something we can strive for. Okay, all of you are right, and yet whenever I give this talk, one thing that's important to me is almost always missing when I ask this question. What is valuable software? Valuable software is software that is running in production. Why is that? Well, because production is where our users are. Production is where we make money, right? Production is where we can get feedback. Is the thing we build actually something the users want? Right? So we need to be in production for our software to be valuable. And I understand that as software developers, we're coding most of our days. We're writing code. So we kind of get into that idea that our job is to write code. But it really isn't. Our job isn't to write code. Our job is to provide value to our customers, to the business, to our users, right? And to be able to do that, we need to be in production, right? So unless you have your code in production, your software cannot be valuable, at least in 99% of cases, right? When you're thinking about research, maybe the road of where you're going is actually what you're trying to achieve. But most of us who are being paid to build software, you want to be in production to deliver value, right? So if production is the only place where we can deliver value,
then it kind of makes sense that you want to get to production as early as possible, that you want to go to production frequently to try out new ideas, to get feedback, to make money, basically. Right? So this is kind of where continuous delivery comes from. We want to deploy to production more frequently. We want to release features more frequently, to go to production earlier, to deliver value earlier. So what is continuous delivery then? I found at least 2 quotes from Jess Humble alone, so there isn't really a clear definition of what continuous delivery is. But this is a good one. Continuous delivery for Jess Humble is about fast and automated feedback on the production readiness of the software. He does not talk about actually deploying to production. He does not talk about how often we actually release. Right? He mainly talks about getting that feedback. Are you able to release to production? If I make a change now, can I find out whether I could release that? Making a deployment and making a release more of a business decision. I have this new feature, I want to roll it out. And not so much a technical decision of, oh, we have gone through the right process and we're ready to release now. Right? So continuous delivery is much more about feedback and about production readiness than it is about the act of deploying, even though that usually goes along. The second quote I found I mainly bring up because there are 2 words on there that are not in the first quote. And that is, we want to deliver to production into the hands of our users safely and quickly and sustainably. Right? You're not doing continuous delivery if you're just throwing stuff out there. You want to do it in a way where you know that your deployments are safe. You want to do it in a way where you can reproduce it, where you can do it reliably. That is as much part of continuous delivery as deploying frequently and deploying quickly. I think I've already said that you don't have to deploy every single commit. That is a business decision. You can, if that adds value to you. You can, if you are able to do it safely, but you don't have to. You deploy to production as much as it makes sense for you to. But you probably want to do it frequently, whatever that means for you. You probably want to do it more frequently than you do it nowadays. Why? Well, because that adds more value. And that might scare a lot of people. That scares a lot of people I talk with who haven't been in touch with these technologies for so long, haven't been in touch with these ideas for so long. Because they're coming from a different perspective when we talk about deploying to production. Quick show of hands. Who of you has ever been in one of those releases after you've developed for half a year and now you have the big bang release? Who of you has been there? Surprisingly few people. How much fun was that? Leave your hand up if that was fun. Yeah, probably not, right? So these releases are scary, right? And now I'm standing here and I'm saying you do that more often? Are you crazy? Probably not. So is this crazy? It doesn't have to be, because when you look at it more closely, where does this pain come from when you have these big releases, when you have these production releases that take forever, where things break in the middle of the night, where it takes you weeks to stabilize the system after release? I think the problem starts here, right? You're developing for quite a while, and then you release a big chunk of features all of a sudden. I don't know what exactly I released there, right? Because there are 3 months of delivery in that thing. Do I really know every single commit? Do I really know the implications of all of that? Probably not. So when we release that, we have a lot of uncertainty. Also, we're not doing it very often, right? Which means we probably don't have that much practice. We don't necessarily know how deployment scripts work in detail. We haven't exercised that a lot. We don't really know how to react if things go wrong, right? So if you do that more frequently, the delta, the change you're making to your production system is a lot smaller. You release a couple days worth of commits, that is something I can fit into my head.
That is something I know how to deal with, I know what's in there, I probably have a good idea of what's going to happen when I release that. And if something goes wrong, I have a pretty good idea where the problem is, right? Because there are only a couple of commits where the problem could come from. I'm also doing it more often, which means I have practiced this more. I have more practice, I've done this 100 times, I know what to do, I know what to do when things go wrong. Right? So more frequent releases are actually not more risk. If anything, there might be less risk. And we can bring it back to value, because look at that area here under the line. This is the value you're missing. This is code, this is new features that could bring value to your business that you haven't released. This is stuff that you could release, that's ready, but it's sitting there in your code base not producing any value. If you can find a way to release them earlier, you can already deliver on that value. You can already gain that value, you can find out if you're even on the right way, or whether you need to change course and build something different. Right? So frequent releases are not necessarily risky, and they can provide value. So let's see if I've convinced you. Let's just assume I have convinced you. If I haven't convinced you, you're free to leave. But let's say I have convinced you, and you're wondering now, how do I get started with that? This sounds like a massive undertaking. This is also where kind of the journey of the team was working began. Right? They understood these things, and they wanted to know how to get started with it. The first thing that's probably a good idea is you should have a vague goal in mind. You should have an idea of where do we want to go. Do we want to release every commit straight to production? Do we maybe just want to increase our test automation? Do we maybe want to improve our mean time to recovery? Do we want to have more reliable deployments? There can be many more motivations and many more goals than I can think of right now. And it's a good idea to think about that. It's also good to think about it from a business perspective. Why am I doing that? Am I doing that to improve time to market? Am I doing that to improve quality? Am I doing that so the business can go faster? Again, these are different reasons that depend on your organization. But it makes sense to think about that in the beginning because it focuses your mind. You're not talking about this abstract thing about making more deployments or delivering value somehow, right? This is really abstract. And if you tell the business you want to do more deployments, they say, well, we really don't care that much. But if you talk to the CFO and you tell them, we want to increase our time to market, they'll probably listen to you. And they'll probably give you a lot of money to make that happen. Right? So having a goal in mind gives you an idea where you want to go. It focuses your mind where you need to prioritize things. It also helps you sell this idea to the business. For this project I worked on, this was really easy. Right? There's an e-commerce shop. I joined the team and the tech lead told me, this is where we want to go. We're an e-commerce shop. Right? There's a direct relationship between the features we build and the money we make. We build more features that the customers like. They buy more stuff. That means we make more money. We build features they don't like. They buy less. We make less money. So if we can release the good features faster, we make more money. If we can react to the bad features quicker, we make more money or we lose less. Right? So there's a direct business need why this isn't a good idea for these organizations. So they want to go all the way. They want to be able to deliver to production within an hour, within half an hour, without a human touching it, just like that. But they also knew the consequences, right? You don't want to do that at the expense of quality. Because again, they're making a lot of money with that job. If it's down because of a broken release, that's a problem. So we need to be able to deliver fast and safely. So that was the goal they had, and this is ambitious, right? So where to start? Well, the first thing you want to look at is your continuous integration practices. That is probably a whole talk in and of itself, so I'm just going to give you the very basics about it, which Martin Fowler calls the continuous integration certification. He doesn't like certifications at all, so this is a bit tongue-in-cheek, but he says there are 3 basic things you should look at if you want to do continuous integration well. The
first one is every developer pushes to the mainline frequently. Mainline in Git is the master, in SVN is the trunk, the one branch where all of your delivery work comes together. Every developer commits and pushes into that branch frequently. It will depend on your team what frequently means. If you're coming from a very branch-heavy, feature branching environment, the recommendation that Martin Fowler has, which is at least once a day, will sound a bit crazy to you. If you're working in a team that has been doing trunk-based development forever, this will sound really boring. You want to go a lot faster, right? So Martin Fowler says once a day, which is probably a good thing to aim for, but it will depend a bit on your team what that means. So why does he say that? Why is that the first point in talking about continuous integration? Why is it not something about testing or something like that? Well, the reason for that is because you want to get feedback, right? You want to know how the changes you make on your laptop affect changes that another developer makes on their laptop. You want to be able to integrate those together. You want to be able to test them together. You want to find out how production ready is your code, right? This is where CI becomes CD. This is where the continuous delivery part comes in. You want to be able to find out, is that change I'm making right now on my laptop ready to go to production or not? And for that, it needs to work with all the other changes that all the other developers are making, right? So by integrating that early, by integrating that frequently, you'll get that feedback earlier. You know, you find out way earlier where you're going, where all the other developers are going. So that's a good first start. So what happens after you pushed it? After you pushed your changes, they need to run in some automated fashion. They need to build together. They need to run tests together, right? So after you commit, there should be some kind of automated test suite involved that tests if your code is production ready. You don't have to have 100% test coverage. You probably won't get there in any other way, but you don't need even close to that to get started with continuous delivery. But you should have a basic idea of how strong your test suite is. You should have a decent amount of test coverage to feel confident that you're actually getting value out of your test suite. You should feel confident that this test suite is giving you a good idea if your features are production ready. This is something you can work on. This is something that you will work on if you want to get better at continuous delivery. So you want to have a starting point in your automated testing. It doesn't have to be perfect. So the second one is probably what most people know when they think about continuous delivery, right? You have your Jenkins running, and when you commit, that does something. Why is there a third point that you might or might not be able to read? What happens if your build is red? Tell me. What are you doing when the build is red? You fix it. Yes. Yes, you fix your build. Why is that important? It is important because a red build doesn't give you much information. If you have a build, if you have a test that's always red, that's not giving you any information, right? Because what if you commit a change and you look at the build? Oh, it's red. Yeah, but it's always red, right? You don't notice if it's red because of the thing that's always red, or because it's red because you broke something. But it still gives you a bit of confidence, doesn't it? So having the build that it's always red might actually be worse than not having it at all. Right? Because when you don't have any tests, at least you know that you don't have any tests. If you have tests that are always red, you kind of feel like you're testing, but you're really not. So the third part is important. Martin Fowler says you need to fix your build within 10 minutes. Again, the time needs to depend a bit on your team, but in general, that's a good rule of thumb, right? You make a change. What does the build do with that change? Oh, it's broken. I probably need to fix that. What do you do if it's not being fixed quickly? You revert your change. You make the build green again, so other developers can get their feedback. You work on the change on your laptop until it's ready to go into the pipeline. So that's kind of the basis. Now you have kind of the first part of continuous integration done. This is what gives you the initial feedback. Is that commit that I just made
kind of okay to go into a further stage. Well, the next stage, once you've made a commit, is you probably want to deploy it somewhere. Because after all, we want to go to production, right? If we want to go to production, we need to deploy. And we want to deploy relatively frequently. And we want to deploy safely. So that means we need a deployment that we can reproduce. Which probably means that deployment needs to be automated. Why? Because humans are not good at doing things over and over again in exactly the same way. Right? So you need to automate that if you want to know that the deployment you did in your development environment is going to be exactly the same when it's going to production. Right? So you want to have a basic automation in place to deploy your changes. If you're still in an environment where full automation is impossible, you might get by without it initially, but you really want to look at how to automate your deployment. And with that, you can kind of start setting up a pipeline that can deliver to production. This is kind of where the journey for the team also started, right? So you commit your change, you test your changes, you build your changes, you deploy them into a testing environment, run some more tests on top of that. From there, the QAs pick it up, they deploy it to a testing environment, they do exploratory testing on the new features, and every once in a while they pick one of those deployments, deploy it into a staging environment, do some more testing on top of that, and then deploy it to production, or ask the operations team to deploy to production in that case. So that's an okay approach, but it's a lot of human work in that, right? So this probably doesn't scale very well. This is okay if you're doing that every couple of weeks. If you want to scale that to you want to release every commit, that clearly doesn't work. So what do we do next? What do we do to reach our goal? Well, do we just start automating stuff? You can, but you might not actually know what to automate. So we'll do something really counterintuitive. It hurts, so we'll do it more often. Why do you do that, right? It's already painful. Why do you want to do that more often? Because until now, we haven't done a lot, right? We've done a release every couple of weeks. So we don't have that much data on what actually is the problem in our process and in our tooling. So what we do instead is we try how far we can push that. We have an idea, we have a vague idea that this is probably not going to scale well, so we try it out. We say, okay, if we can release every 3 weeks now, how about every 2 weeks? How about every week? How about 3 times a week? How about every day? Can we do that? And now we can find out where is it actually going to break? Where are the things that are mildly annoying when you do them once a week, but are a complete disaster when you do them once a day? And where are the things that always stay a mild annoying thing, right? So you do that to focus your mind. You do that to find out where things scale and where things don't scale. Because otherwise, we find out that, well, everything is terrible, but you're not quite sure where to start, right? So you start doing stuff more often. You start seeing more problems. You start seeing a lot of problems, actually. We did see a lot of problems in many different areas. Be careful. Don't look at the thing in the shock and run away. This was the point. It was the point to find things that don't work, right? So don't be scared if things actually don't work that well when you try to do them more often, right? You expected them to be painful, so now you've learned something. Now you've learned that there are things that don't scale well, there are things that don't scale well. And now you can start going into a loop. You can find out, here are the things we learned. Here are the things that don't work, that don't scale for us, that are too painful for us. Here are the things that need to be automated. Here are the things that need to be fixed. And you can prioritize them. What is causing the most problems for us right now? You pick that up, you improve on that. You evaluate what's the most important thing right now. You pick that up, you improve on that. And with that, you get into a case where you can find out what are the interesting things you actually need to go faster in continuous delivery. What are the things you need to be able to deliver faster? What are the things you need
to feel more confident about the release you're about to make. And the first thing we found was this thing. If you're coming from a traditional software delivery point of view, most of the time, a deployment is pretty much the same thing as a release. You deploy code, and our features are in the code. So when you deploy the code, you release all the features that are in that code. Right? Well, if you start doing deployments more often, there is always something in the code that isn't quite ready to be released. There's always that one feature that is a bit half-baked. It's not really tested yet, so you don't want to release that, right? But it's in the code, so you have to release it. So how do you get around that? One approach that many follow is feature branching, right? So you branch out your code, you work on a separate branch until it's ready, then you merge it back into the main line, and you run your continuous delivery. That can work, and it does work for some teams. But a word of warning. I started this off with saying continuous integration is important. And that to do a continuous integration well, you want to merge into your mainline branch at least every day. So if you're feature branching, you're making a compromise. And that compromise is you're keeping stuff out of the mainline for longer, meaning you don't get feedback as quickly. Right? So this can work for you, but be aware that you're making a compromise, that you're not doing continuous integration as effectively as you might be able to. But you don't have to branch inside your version control system. You can branch in your code. This is called an if statement, right? Or if you want to give it a fancier title, this is called a feature toggle. But it's not much more than an if statement. We're saying if a feature is enabled, do one thing. If it's not enabled, do another thing. And there are many fancy frameworks that can help you do that and do much more interesting things like A/B testing, dynamic changing of feature toggles, and things like that. You don't actually need that. You don't actually need to go that far. More often than not, it's perfectly fine if you have some way of configuring whether a value is true or false. And you add if statements to check on that value. And I'm guessing most of us in here have an application that is configured in somehow. Most of us have some way of telling the application where to find a database or how to authenticate with a backend service. You can use exactly the same way to configure your application to tell your application, is that feature on or is it off in a certain environment? And now you can switch on a feature in your development but not in production. Meaning you now can deploy code without actually releasing these features. Which means you can do development on a branch the whole time and still release the same branch. You'll find other things. You'll find lots of little small things when you scale your continuous delivery. You'll find that the deployment script that always you thought really worked well doesn't actually. Because there is that once in a while, every 10th deployment or so, it doesn't deploy the right thing. No one really noticed that thing, because we were deploying every couple of weeks, right? So the chances of actually hitting that bug are really low. If you deploy every day, or even multiple times a day, that suddenly becomes very obvious, right? Because you're now doing it more often, you're running into this bug more often, and you find out that this is something you need to fix. You'll find out that your 1 hour test suite is not scaling anymore. You're running that test suite once every month. It's okay to wait it's okay to wait for an hour. You're running that test suite every day. That takes an hour out of your day just to run your test suite. You need to rerun that test suite because it has flaky tests in it. Now you have half a day just to get your release out the door. Right? So this doesn't work when you scale it. And these are the small things you'll find. You'll find that there is a certain area of your code that you're not really confident about, where always bugs come up, where you know your test automation isn't as good as it should be. Right? This isn't so much a problem because you can retest that manually.
But do you really want to retest it every single day? No. So now is probably a good time to invest more in additional test automation. Now is a good time to refactor that flaky code that you have in the code base, right? So lots of work in this continuous delivery journey. It's not about building fancy new things or checking out the newest frameworks. It's that boring and hard work of trying to make your software more reliable, of trying to make your tests more reliable. So now we're kind of in a pipeline like that. We feel like we have done enough in our automation, and we can deploy to our QA environment without anyone looking at that. Because we have a good test automation in place, so things probably won't go that wrong. People probably won't hate us that much if we deploy something that's not quite perfect every once in a while to the QA environment. But it gets us one step further, right? We've increased our confidence in our software, we've increased our confidence into automation, and we can go there. But we're actually not confident yet that we can go to staging, or that we can actually go to production. Because there are a few things that can be expressed as a unit test or as an integration test, but are still really important to give us confidence that we can actually deploy production. Which brings me into a little section we call automating hard things, right? How do you start automating the things that are not straightforward to automate? And the first thing we found in that journey was that thing we did on a staging environment. It was called the manual acceptance test. That's going to be tricky. It has the word manual in it. How do you automate that? Well, we looked at it closer, right? By that time, we've had quite a lot of experience. We've done frequent releases. We've done frequent deployments. So we kind of had done this manual acceptance test quite a few times. And we were looking at that and saying, what are we actually doing with that? And we found that we were relying on our automation quite heavily at this point. And our automation was pretty good at that point. We've invested a lot of work into automating our tests. We invested a lot of time in getting confidence, right? So from a feature point of view, we were quite solid. We didn't find any feature bugs in the staging environment. We didn't find too many feature bugs that slipped through to production. Our test automation was quite solid. So what is actually happening in this manual test stage then? Well, in our case, that meant that we're actually just clicking through different pages of our application. And we're looking at that, and we had a look of, does that look right? Does that look okay, or is there something weird about it? That's going to be hard to automate. Expect that something doesn't look weird is a strange test to write. I don't know how to write that test. But I know how to do the next best thing. And that is, can I prove that the thing looks exactly like it did before? Because I can take screenshots, right? So I can take a screenshot before a release or before the staging deployment. I can take a screenshot after the staging deployment. And if it looks the same pixel by pixel, I don't need to look at that thing because it looks the same. And I was okay with deploying the thing that was there before. So, and this looks the same, so probably it's still okay, right? So the term you want to Google for if you're interested in that is visual regression testing. It's the basic idea. If you have a UI, take screenshots of it before and after the change and compare what they look like. If they look the same, you're okay. You can go on to the next thing. You didn't break anything. If they don't look the same, then you probably want to get a human involved. As in this example, you see here the iPhones and the PS4, they're probably shifted by a few pixels or something. So something is different here. And a computer can't tell you why that is different, right? So we need a human to look at that and say, oh, actually, we played a story that says fix misalignment of image carousel or whatever that is. So it's perfectly fine that this looks different. Or you might find that, no, actually, we just fixed a random bug somewhere in the backend. So why should that look different? Oh, right, someone moved around CSS classes. So this is probably a bug introduced by a CSS refactoring. By the way, you're adding quality here.
Because nobody in here can tell me that they can see that these two images are not the same, right? So only a tool can tell you that these things look not the same. And you can do a lot more, and you'll find lots of interesting tools in that space for your favorite front-end tooling, for your favorite build tooling, for your favorite language. If you want to know more about that topic, just come to me and talk to me afterwards. So that kind of automated our manual acceptance test. We can now automate all the things that are in our pipeline, right? So we can go to production. There's nothing left in our pipeline to automate. Yet somehow that didn't feel right. Even though every one of our steps in our pipeline is automated now, we still didn't have enough confidence to just push out random changes to production. Because it turns out lots of things we rely on are actually more implicit, right? You deploy less often, and you find out that, well, what we rely on actually is stuff sitting around in the non-production environments for a while. And if they don't break there, if no one noticed anything weird about them, then they're probably good to go to production. This is not where you want to be. This is a very implicit way of defining quality. You want something more reliable. So we're looking at what are the different things that we actually need to feel confident about that thing. One thing you want to look at is security. This is often overlooked because you have a separate department that takes care of security, so you try not to think about it that much. But if you want to build good software, this is an interesting one. You cannot prove that your software is secure. You cannot prove that your software is correct. But there are lots of low-hanging fruits that you can actually automate. You can run static analysis on your code base to find out, is there a pattern in there that often leads to security problems? You can run the same tools that a pen tester would run against your application. And you can run that in your continuous delivery pipeline to find out if there are things that might cause a security problem for you. You can automate the check that there are no vulnerabilities in one of the tools or one of the frameworks you're using. There are collections of tools out there. Hawkeye is one of them that you can use to get you started. If you want to go deeper into that, you need to extend that and you need to think more about it, but this is a good place to get started. And these low-hanging fruits, just doing these things in your CI/CD pipeline will probably set you apart from what most of the organizations and most of the teams out there are doing. We're seeing that in our projects, and we're seeing that a pen tester comes back before the first release and is shocked because they didn't find anything, right? So just by doing the obvious low-hanging fruits, you can already improve your security posture by a lot. The next thing you're probably interested in is performance, right? You want to know how fast is your application responding. You want to know how fast is your application loading for your end user. Is it working fine if you're on a crappy 2-3 user experience for our customers? So there are many tools out there to choose from. If you want to look at what does performance look like from a user's perspective, definitely look at Google Lighthouse. It runs in your browser. It also runs headless in your CI/CD pipeline. Gives you very interesting data about what can you do. Did you accidentally pull in 3 megabytes of dependencies that every user now has to load every single time? Are your caching headers correct? Are you making too many HTTP requests in the rendering path? Things like that. And there are the obvious load testing tools like Gatling, like a JMeter that you can use to exercise your. Is that going to be overloaded by our customers? Is this going to respond fast enough? How is this going to behave under production-like circumstances? Right? And if you do things like that, you're kind of extending your pipelines from the usual, we run some tests, to a general pipeline that gives you confidence. That looks at quality of your application from different perspectives. From a feature perspective, but also from a security and performance perspective, and from a user experience perspective. And when you have all that, there can come a point where you're saying,
actually, we as humans don't need to look at that before a release. QAs are doing, right? Because there is creativity involved in testing a new feature and seeing if you can break it or use it in a weird way. But once you've built a new feature, you're just interested in does it still work the same way as before? And we can automate that. So you can actually come to a point where you can say, we don't need these barriers anymore. If I make a commit, I have enough confidence in my tooling to deploy that straight to work fine. And you come to a point where you're saying it's no longer the humans who do your deployments, it's the automation. And the humans just build our code and build the tooling around it. That's all I have. Thanks for listening. And do we have time for questions? No one says no, so yes. Any questions? No questions? Yes. To combine with the business case, because like when you say that you setting the pipeline is like you talk, but it might have like a business scenario which is like happen in front end, like a user behavior or something. I understand that we show specific behavior like clicking or something like that, or hover or something like that. Do you have any like automate case to help? You can actually do that in some of the visual regression testing tools. I can give you a few names afterwards, but there are some tools out there that actually look at that page and do things like how does a particular component look like when you're hovering and when you're clicking it and when you're resizing it. So there are quite advanced tools out there that can do that for you. Interesting to do that is to combine that with a component library where you break your UI and your screen up into different components of your website. And you test the visuals of that independently, because then it's way easier to get into these details of saying how does a button look like in that scenario, in that scenario, in that scenario, as opposed to doing that for the whole page at once. Talk to me afterwards. I'll have a few tool recommendations for you. So, question around the auto website. How long does it take for them to go into that point? And is it driven by the development or like the business? How do you sell it to the business? To get to the point where we could really deploy without any human intervention, I would say about a year. But we're working on this for a year, right? We're working on our usual user stories, and while we're doing that, we're also improving our quality, we're improving our pipeline in 10% of our time, 20% of our time, right? But it takes a while, right? If you really want to go the whole way, this is an investment that you need to be ready to make. And for them, it was absolutely worth it. So the idea came from the tech side, but given that there was such a strong correlation between what we build and how it affects the user and how it affects the bottom line, it wasn't that hard of a sell for the business to make, because they can see, okay, that feature that we want, it's actually in production 2 days later, right? And we came to a point where the delivery team was faster than the business, right? So we were saying, we don't have any work to do, right? We built your features, we deployed them, what now? So the business actually in the end had to keep up with development to come up with new ideas to try out. Okay, let's go ahead first. I would like to ask a bit about the feature branching. How hard it is to transform the culture of the team that heavily do Git flow or something like that to a Trunk-based development. I mean,
is there anything that required for a team member to transform to that kind of stuff? What was the pain point? I mean, to turn the culture of the team to a Trunk-based? Interesting question. I think lots of us have very strong feelings on that topic, right? So if you're making that, I know at least one of them. So if you're making that suggestion, hey, let's just do trunk-based development from now on, you will have probably at least one or two people in your team that have very strong feelings against that. And not all of that is rational. So if you want to move in that direction, the technical side is the easy side. The human side is more difficult, right? Because there are things that we've been doing for quite a while, and they do work okay. So it is hard to imagine sometimes why you want to go in a different direction. It's also hard to imagine sometimes how this can actually work, because you aren't used to that workflow of, I need to put a feature toggle in there somewhere. So start slowly would be my recommendation. Don't try to change that from one day to another, because it is a change in how you approach stuff as a team. It also approaches things of how you work together as a team. So, for example, lots of organizations combine that with code reviews, right? So you work on a feature branch and then you review it, someone else reviews your code. That is a processing that might have to change. There might be some trust issues in your team. Why do you need to have a code review before you merge into the master branch? Maybe your team members don't trust each other enough. Or there is someone in a team who has strong feelings of how something should be done and wants to protect the master branch from how someone else does it. Right? So these are the human sides of it that need a bit of careful adjustment, but they're really difficult to generalize. I don't think I have any good answers for that other than that. Yes, I think I should have to try. But actually, we tried. I'm not sure is it okay to say that we partially tried to do a trunk-based, but still at the same time that some group of members that still try to. I mean, still continue working on the Git flow way. But yes, we just try to introduce the trunk-based into the team. But yes, some against this way. And I think it can be okay for a while to let team members choose. So it doesn't have to be wrong. And there are actually teams out there for which not doing trunk-based development is the right approach. So I'm working in a distributed team right now where we are seeing that we actually share knowledge through code reviews, right? And we haven't found a better way to do that yet. So we actually do branch from time to time. But we try to keep them short, right? So we try to make small changes on a branch that we review and merge quickly. So they usually don't live longer than 1 or 2 days. And that gives you a decent compromise of how fast you can get feedback from your CI/CD pipeline and still have that idea of there are separate branches, I can review them, I can share the knowledge. So there can be compromises there. Okay, thank you. Okay, can you go back to the diagram where it's fully automated? Yeah. So am I understand correctly that this means it's fully automated, deployed to production, but the features is still waiting for the exploratory testing in QA and then manually turn it on in production later? Yes. It becomes a business decision, right? So you turn the feature on whenever the business says we're ready to release this feature. I think we got like 1 or 2 minutes for a couple of questions. Last question, anyone? โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ฝากเสียงปรบมือให้เรา So thank you for the first session.
So the next session will be the light talk from the Tom Supergate. Where is him? Where is he? He's not here. Okay. So it's about 15 minutes light talk นะครับครับผมเชิญคุณสุภเกตได้เลยครับผมขอบคุณครับ ฮัลโหลสวัสดีครับhost foreigner ฝรั่งยกมือ Oh I understand only one host foreigner yes. Okay if not a lot I will talk in Thai host foreigner okay. Did you have to go to a foreign country and you live in the hotels, right? So you see the television, there are advertisement in local country. Yes, I will speak in Thai. It's like an advertisement. Okay. Just for lightning talk, it's just for 10 or 15 minutes break. Okay. So lightning talk is talks. Oh, sorry. Lightning talk คือ talk สำหรับ There's some joke in advertisement to make you interest, right? Focus something. Lightning talk คือ talk ที่เอาไว้ฝึกสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่งเป็นขั้นกลางระหว่างแบบพวก professional talk อะไรเงี้ยเราก็มาฝึก talk 10-15 นาทีอาจจะมีผิดพลาดบ้างต้องขออภัยไว้ก่อนนะแล้ว topic คืออะไร topic เนี่ยเรื่อยเลยแต่แบบให้มันเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ที่เขาพูดกันหน่อยผมก็เลยเลือกเรื่องที่ผมสนใจมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับDevOps นี่แหละเป็นรีพอร์ตที่มีองค์กรหนึ่งชื่อว่า DOLA ครับมันย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเป็น DevOps Research for อะไรสักอย่างนึงนะครับแต่มันทำมาหลายปีแล้วนะครับเกี่ยวกับว่า Direction ของ DevOps คืออะไรนะครับมีอะไรในปีต่อไปซึ่งมันก็ค่อนข้างแม่นนะรีพอร์ตนี้ชื่อว่า The Accelerate of State of DevOps Report นะครับคือ snapshot ของ DevOps ในปีผ่านๆมาแล้วก็ตอนปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะฮะมันก็รีเสิร์ชมานานละหลายปีแล้วก็30,000 กว่าคนละที่มันทำรีเสิร์ชมาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของทำยังไงให้ซอฟต์แวร์เดลิเวอรี่เนี่ยมี performance ที่ดีนะครับโอเคสำหรับปีก่อนๆเราไม่พูดถึงเรามาพูดถึงปีนี้ดีกว่านะปีนี้คีย์สำคัญมันคือซอฟต์แวร์เดลิเวอรี่และoperational performance นี่มีแตกต่างมาแล้ว software delivery เมื่อกี้เขาพูดนะ Florian พูดเรื่อง delivery อย่างเดียวเลยสังเกตไหมไม่มี operation performance เลยเอาแล้วเซิร์ฟเวอร์ล่มทำไงกู delivery โคตรเร็วเลยเข้าใจไหม recovery ยังไงนะครับจะทำให้มัน stability ยังไงเขาไม่พูดถึงเลยนะพูดถึงกูจะ deploy อย่างเดียวเลยเฮ้ยขอกู deploy หน่อยนะดู deploy อย่างเดียวเลยแต่ว่าไม่พูดถึงว่าถ้า deploy fail แล้วทำไงavailability ทำไงอันนี้คีย์ทีมของ 2018 เนี่ยเขาบอกว่า Software Delivery แล้วก็ Operation Performance นะครับ SDO นะครับในส่วนของ Technical Practice เขาจะพูดถึง Technical Practice แล้วก็ Cultural Practice นะครับ Technical Practice เนี่ยปี 2018 เขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เราควรมีนะครับก็คือเรื่องของ Monitoring กับ Observability ก็คือซอฟต์แวร์เรามอนิเตอร์ได้ไหมครับ
แล้วก็ observe ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ continuous testing อันนี้เขาพูดไปแล้วก็ database change management โอ้เรื่องใหญ่เลยของ continuous delivery database change นี่ rollback ยังไง rollback database ได้แต่ rollback data ยังไง shifting left on security ใครรู้จัก shifting left บ้างครับศัพท์ใหม่shifting left คืออะไรครับก็คือเราพยายามที่จะทำการ test หรือทำการ detect อะไรก่อนหน้า bytelines อย่าง shifting left security ก็คือเราพยายามที่จะเอา security เนี่ยมาอยู่ช่วงแรกๆนะครับเพื่อจะไม่ไปรออยู่ทีหลังที่เราทำกันแท็กซี่ของเราก็คือพยายามทำ early นะ culture ล่ะครับที่เราพูดถึงแค่ continuous delivery แต่ว่าคราวนี้เรารวมเรื่องของ culture เข้าไปด้วยนะครับทำไงให้มี culture ที่จะชวนทีมให้รู้ว่า automation เนี่ยมันมีประโยชน์นะเราอยากจะ automate ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่า automate มันดี automate ไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็สร้างอันนี้มันมาใหม่ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ create culture of learning ก็คือทำไงให้ทีมเนี่ยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคนหนึ่งเก่งก็ทำให้แบบสิ่งแวดล้อมเก่งไปด้วยนะelite team เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ elite team เนี่ยจะทำ deploy ได้เร็วถึง46เท่านะครับแล้วก็ lead time ใครอยาก lead time บ้างครับ lead time นี่เป็นคำสำคัญใน DevOps lead time คือ time ที่เรา commit เข้าไปนะครับแล้วไปถึง production lead time เนี่ยเร็วขึ้น 2,000 กว่าเท่านะครับแล้วก็recovery time ก็เร็วนะครับแล้วก็ fail rate น้อยลงนะครับอันนี้คือทีมในฝันนะครับเป็น low model team อันนี้เป็นกราฟเมื่อกี้แหละนะครับจริงๆมันน่าจะโชว์กราฟก่อนอันนี้สไลด์ชาวบ้านครับแล้วสิ่งที่แตกต่างกับปีที่แล้วนะครับคืออะไรนะครับปี 2016 ก็คือมีเนี่ยdeployment แบบ 2,000 เท่าเลย lead time แบบเยอะมากนะฮะ failing rate น้อยแต่ว่าอะไรที่แตกต่างในระหว่างปี 2018 17 16 นะครับคือสิ่งที่แตกต่างคือปีนี้มีเพิ่มมานะเพราะว่าคุณต้องแคร์เรื่อง availability ด้วยนะครับคือเซิร์ฟเวอร์คุณ deploy เร็วก็จริง deploy บ่อยก็จริงเราเซิร์ฟ customer ได้แบบยังไงดีไหมสมูทไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้อง take care ต่อไปนะครับคือ availability นะครับเขาบอกว่าทีมที่ยังแบบเป็น elite team เนี่ยก็ยังอยู่ห่างจากทีมที่เป็น high performance team อยู่คือเขาวัดกันยังไงครับ low performance team คือประมาณว่าไอ้ factor เหล่านั้นเนี่ยมันน้อยนะครับ factor เนี่ยมันน้อยครับแต่อันนี้คือ low performance team นะครับ medium performance ก็คือดีขึ้นมาหน่อยนะครับ high performance คือดีมากๆแต่ยังไม่ที่สุด elite team นี่คือแบบทีมในฝันนะครับเขาบอกสัดส่วนตามรีพอร์ตเขาบอกว่าสัดส่วนระหว่างตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันก็ยังห่างกันอยู่นะครับแต่ว่าเรามาถึงตรงนี้เราก็สุดยอดแล้วนะแล้วสิ่งที่น่าสนใจในที่จะมาในปีต่อไปคือไม่ใช่ครับก็คือเขาบอกว่าเราอันอื่นล่ะอันอื่นลองมาดูครับลองดูว่า elite team เนี่ยเมื่อกี้ Florian บอกว่า deploy บ่อยๆหรือ deploy บ่อยไม่บ่อยไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าบ่อยก็ดีส่วน elite team เนี่ยเขาบอกว่า deploy เมื่อต้องการ deploy นะครับมีใคร deploy เมื่อต้องการ deploy บ้างหรือต้องรอคิวอะไรเงี้ย elite team เนี่ย on demand deploy เลยนะครับ multiple deploy per day นะ lead time น้อยมากนะครับสมมติว่าเรา commit code ปุ๊บน้อยกว่าชั่วโมงนึงเนี่ยถึง production แล้วนี่ไหนใครcommit ปุ๊บรอ between months and 6 months มากเราชอบได้น้อยรอนิดนึงอีกไม่หรอกเนาะตอนนี้เราพัฒนาแล้วน่าจะเป็น high between days between day นี่ก็ดีแล้วนะ
need less and now คอมมิตปุ๊บรอเลยกระดิกขารอเลยไปกินข้าวเที่ยงแล้วกลับมาเนี่ย fail แก เนี่ยเห็นไหม deploy แบบชั่วโมงหนึ่งนะ time to restore service อันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะrestore ได้ยังไงนะแล้วก็ fail rate fail test fail rate น้อยนะครับอันนี้คือที่เขาคอนเซิร์นในปีนี้นะครับเขาวัดมาแล้วอินดัสทรีต่างๆเนี่ยก็เขาบอกว่ามันไม่สนใจก็คือไม่ว่าจะเป็นอินดัสทรีอะไรถ้าเกิดทำซอฟต์แวร์ก็คือใช้มาตรฐานวัดเดียวกันนะครับก็คือใช้ SDO ก็คือ Software Delivery กับ Operation Automatic ก็ใช้นะครับขับรถอยู่อย่างเงี้ยครับ Operation Availability ต้องเท่าไหร่เอามาดูว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราไปผิดทางนะครับมี3อินดิเคเตอร์ที่บอกเราทีมเราเนี่ย deploy บ่อยไหมนะครับถ้าแบบ lead time ยิ่งเยอะนะครับแปลว่าทีมเรานี่อยู่ฝั่ง low นะครับอันนี้คืออินดิเคเตอร์ที่ว่าเราไม่ใช่ elite team นะแล้วก็ไอ้กรุ๊ปเดิมนั่นแหละมันบอกว่าเฮ้ยแล้วมันพอมัน deploy แบบนานๆทีนะมัน restore อีกนานเหมือนกันนะ1 เดือน1 weeks ครับกว่าจะ restore กลับไปจุดเดิมได้นะครับก็ต้องไปแก้ database ต้องไปแก้นู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่ามัน deploy ช้าครับอย่างไอ้บันได deploy ครับยิ่ง deploy เร็วยิ่งจะ restore เร็วไอ้ deploy ช้าก็ restore ช้าแล้วก็ deploy ทีนึง delivery ทีนึงนะครับมี change เยอะไหมนะครับถ้ามี change เยอะนี่แปลว่าไม่ห่างไกลจาก elite team มากนะประมาณนั้นนี่คือ key indicator นะครับว่าเราไปผิดทางนะก็สำหรับคนที่จะไปดูว่าฉบับเต็มว่าไอ้ State of DevOps 2008 นี่มีอะไรบ้างครับก็เข้าไปดูในนี้ได้ไม่มี QR code โอเคจบแล้วครับขอบคุณครับดันมีคำถามกันไหมครับเซสชันนี้ไม่น่ามีนะคำถามก็ต้องแบบสายฟ้านะครับโอเคถ้ามีก็เชิญตอนจบงานเนาะได้ยังอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับไม่ครับ โอเคครับขอบคุณอาจารย์ทอมนะครับสุภเกตนะครับสำหรับพรีเซนต์ไลท์ทอล์ครั้งนี้นะครับครับสวัสดีครับก็เซสชันถัดไปครับเชิญพี่เมฆครับผมมาพรีเซนต์ของตัวที่แลบได้เลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ Who can speak Thai? There's 3 of you, right? Or 4 of you? Okay, I'll just do both then. Just find my me. สวัสดีครับมาจาก GitLab นะครับผมชื่อเมฆเป็น Engineering Manager อยู่ทีม Quality ที่ GitLab นะครับผม So I'm here from GitLab. This is the first time we're here from the USA. I'm the first time employee there, and I'm leading the whole quality team there at GitLab. So this is the agenda for today. วันนี้คือagenda ของวันนี้ครับก็ถามได้ถามทั้ง2ภาษาได้เลยผมเดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวจะแนะนำตัวก่อนแล้วก็จะมาดูว่าเรา baking quality ที่ GitLab เป็นไงบ้างก็ building blocks ของเราที่จะไป CD คือขอเฉลยว่าทีมเราก็ยังไม่เป็น CD โดยตรงครับก็มี challenge หลายๆอย่างกว่าจะเป็น CD ได้แล้วก็จะไปพูดถึง tooling requirements ที่จะช่วยchange culture ในคนในทีมนั่นคือทีมของ test automation แล้วก็มีทีมหนึ่งทำ developer productivity ซึ่งเป็นเทอมใหม่ที่ใน Silicon Valley กำลังมาแรงเป็นอีกแขนงหนึ่งของ quality เหมือนกัน
แล้วก็ท้ายสุดจะอัปเดตว่าเราย้ายจากMicrosoft Azure ไป Google Cloud แล้วนะครับผมจะบอกว่า performance improvement ต้องไปที่ Google Cloud เป็นยังไงบ้าง So this is the tentative agenda for today. If you have any questions, you could ask me. We'll be talking about how we bake the quality in early in the team first, from the test automation side of things. This is both the SDET team that I'm in charge of, and also we're putting up a new developer productivity team, which is a new term from Google, and it's another branch in the quality team. And then we'll update on the state of things after we've moved from Azure to GCP. It's Google Cloud. So first thing first สวัสดีครับมาเป็นคนไทยคนแรกก็มีเราไหนๆก็คนไทยแล้วมีคนไทยทำงานที่ GitLab แล้วก็อยากจะมา outreach นะครับผมครั้งแรกที่เราได้มาคุยที่นี่เมื่อวานมีอีเวนต์ใหญ่แต่ว่าเรารู้สึกว่าคนที่นี่มันเต็มก่อนก็เลยไปได้ไม่หมดก็เลยจัดที่นี่ So this is our first time here. It's really glad to be here. We have a Thai presence in GitLab now, and we're hoping this is the first of many outreaches to come. And we're also hiring. That's going to be the last slide that I'm going to add. Cool. So a bit about me. I'm the head of quality at GitLab. First time employee there. I'm based actually in Mountain View, California, and I've been there for 12 years now and counting. Actually, 13 this year. My past experience was Fargo, VMware. I jumped around a bunch of startups, drones, enterprise, and financials. My specialties is dev tools and financial hardware. Hypergrowth, I've been pre and post IPOs. I've been in 3 failed startups, and hopefully this is the lucky one. My first one was VMware, which is post IPO, which doesn't really count. Fun facts: I was born and raised here, and I'm in Mahidol. นี่คือประวัติย่อๆนะครับผมอยู่ที่นู่นมา13 ปีแล้วอยู่ VMware ตอนแรกอยู่5 ปีก็คือนั่นเป็นบริษัทเดียวที่อยู่ post IPO ก็จะช้าหน่อยน่าเบื่อหน่อยแล้วก็ไปกระโดดสตาร์ทอัพ3 สตาร์ทอัพเฟลหมดเลยแล้วก็ GitLab นี่คือเป็นสตาร์ทอัพอัน mid size แล้วกันแต่ซึ่งคิดว่าน่าจะไปได้รอดครับผมลิงก์อยู่ที่นี่เชิญเดี๋ยวส่งสไลด์ไป connect ได้นะครับผมยินดีแล้วก็ fun fact ก็คือจบไม่ดนแล้วก็โตแล้วก็เกิดและโตที่นี่มีใครเรียนไม่จนไหมครับที่นี่1 คน2 3 4โอเครหัสอะไรครับ50โอ้แกเว้ยผมไม่บอกรหัสผมแล้วกันอยากรู้มาหลังไว้ ก็จะพูดถึง quality and productivity นะครับเป็น enabler ของ all engineering ตอนนี้ทีมเรามี2 ทีมก็คือมี SDET ทีมหนึ่งซึ่งเน้น test automation มี alumni ของ ThoughtWorks แล้วก็มีPayPal Amazon ด้วยหนึ่งในทีม member core เป็น maintainer ของ Srunyu เหมือนกันซึ่งเจ๋งดีใจมากที่เราได้ hire เขามานี่คือตอนนี้ทีมผมมีทีมบนสุดคือเน้นเรื่อง developer productivity เราก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าโปรเจกต์นั้นมีอะไรบ้างแล้วก็กำลังสร้างทีมใหม่ทีมหนึ่งสาเหตุที่แบ่งเป็น dev กับ ops stage เพราะว่า product ของทีมเราเนี่ยของ GitLab เนี่ยแบ่งคือเราแก้ปัญหาเรื่อง DevOps ก็คือจะมี product จะมี engineering director ฝั่ง dev แล้วก็ engineering director ฝั่ง ops แต่ทีมผมก็คือทำงานกับทั้ง2 ทีมเลยแบ่งออกว่าเป็นทีม DevOps. So this is the team that I'm currently leading. We have 2.5 teams, I would say. The third one is booting up. The first one is developer productivity. The second one is the test automation, or SDETs for the dev stage products group. We have a third team booting up that's in charge of the ops stage group. So fun fact, we are a 100% fully distributed company. We are 65 teams worldwide and in 45 countries. And we're set to double that by end of this year, so 600 something with the new funding round. นี่ก็คือ GitLab เป็นบริษัทที่ไม่มีออฟฟิศนะครับทุกคนทำงานจากที่บ้านหมดตอนนี้มี365 คนแล้วภายใน45 ประเทศยังไม่มีประเทศไทยวิงแล้วคาดว่าฟันดิ้งล่าสุดเราเป็นยูนิคอร์นแล้วตอนนี้ valuation ที่ 1.1 ล้านก็คาดว่าจะเป็น600 คนสิ้นปีหน้า and half of that is engineering ก็ double แล้วก็ budget hiring ครึ่งนั้นจะเป็น engineering ล้วนๆ so preface ขอ preface ก่อนว่าทำไมคุยถึงเรื่องนี้ก็คือ software excellence ก็คือการสร้างซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจเติบโตหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะก้าวไปภายใน
คู่แข่งขันของคุณได้เขาบอกว่า developer is the new kingmaker ก็คือต่อไปเนี่ยอาชีพที่มีค่ามากหนึ่งในอาชีพที่มีค่ามากที่สุดคือเป็น developer เราพิสูจน์ได้ว่า Microsoft acquire GitHub ไปแล้วคือสำคัญมากจะจ่ายไปพันล้านไม่รู้แต่วันนี้เราจะมาเน้นเรื่องcross functional team communication แล้ว automate test case ที่เราทำอยู่แล้วก็ frequent release ซึ่ง tie into presentation แรกครับผม so everybody wants to do continuous deployment and delivery and that's everywhere wants to be ทุกคนอยากทำนะครับผมแต่ว่า anybody here use GitLab yeah that's our problem anybody here use Twitter and GitLab this is the stuff that makes me awake every night ครับผมก็ปัญหา GitLab ก็มีเยอะมากก็คือเราอยากจะ push deploy เร็วๆแต่ว่าปัญหามีทั้งปัญหา infrastructure และปัญหา quality คือเราต้องมานั่งแก้ทีละปอกซึ่งwith all these problems มีปัญหาเหล่านี้ก็ทำให้หนทางไป CD ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ so there's a joke in Silicon Valley where everybody wants to do CD but nobody knows how to do it it's kind of like smoking weed in high school or something ก็มีโจ๊กที่ Silicon Valley คือว่าทุกคนอยากทำ CD หมดแต่ว่าไม่มีใครรู้จริงๆว่าทำยังไงนะครับผมโน้ตว่าผมอยู่ที่ continuous deployment เพราะว่าทางบริษัทเราเนี่ยทำ continuous deployment ไม่ได้เพราะเราต้อง release monthly เป็น enterprise company เรามีลูกค้าเป็น IBM ก็เป็นลูกค้าเราAT&T มีชื่อหลายชื่อที่เปิดเผยมากไว้ได้แต่ว่าเรา release ทุกวันไม่ได้เพราะว่าพวกนั้นเป็น enterprise ที่แบบว่าเฮ้ยถ้าคุณ release ทุกวันเนี่ย change management กับทีมผมเนี่ยมัน affect นะเพราะฉะนั้นเร็วสุดที่ทำได้สุดคือเดือนนึง so I was highlighting that I stopped short of continuous deployment because we're an enterprise company. We have a lot of enterprise customers like AT&T, Comcast, IBM Watson uses us, NASA, Boeing. We can't release every day. They're going to be mad at us because change management. If you change something, change the workflows, they change their training materials and it costs them money. So the fastest pace we can do is a month. So that's why we stick to monthly releases. So baking in the quality, a cultural and tooling change. ก็คือตอนนี้ที่ GitLab เราพยายามจะ bake in quality นะครับผมต้องมี2 facet เลยว่าต้องทำทั้ง tooling ด้วยแล้วก็แก้เรื่อง culture เรื่องวัฒนธรรมของที่ทำงานด้วยปัญหากับการ one developer do everything ครับก็คือคนหนึ่งทำทุกอย่างแบบ freestyle TD เนี่ยคนหัวก็คือมันไม่โฟกัสนะครับผมเรามี test ที่แบบว่ามี test 4 test ที่เหมือนกันเกือบหมดเลยต่างแค่5บรรทัดสุดท้ายเพราะว่า developer คนเดียวทำทุกอย่างไม่โฟกัสตอนแรกอาจจะ work เพราะว่าทีมคุณเล็กหรือว่า product มัน simple ทุกคน full stack แต่ว่าพอคุณ mature ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย you ต้องมี specialization แล้วก็ที่ list ก็คือว่ามันมีคนหนึ่งเขียน test unit test ที่ยาวมากมันยาวมากก็ต้องมานั่งแก้มานั่ง refactor กันใหม่แล้วก็abusing test layer ก็คือว่ามีคนเขียน unit test ที่ยาวไปที่มันควรจะเป็น integration test หรือว่ามีคนเขียน integration test ที่พยายามจะ download tar file ซึ่งมันควรจะเป็น end-to-end test หรือว่าเรา test integration กับ Jenkins แล้วก็ Bamboo ด้วยเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าคุณจะทำทุกอย่างใน lower level เนี่ยมัน not the right fit so this is the problem with free form it's like a wild west once you grow to a certain scale people starts to abuse the tests and it has to be specialization right it could work when you're a small startup 5 or 6 people but when you're like 150 something engineers like us it doesn't scale and that's our problem it might not be a problem in your company and that problem magnifies at scale มีปัญหานี้ก็ถ้ามีปัญหานี้แล้วต่อเพิ่ม at scale ไปด้วยเนี่ยยากมากที่จะนี่คือ code base ของเราตั้งแต่เวอร์ชัน0เลยถึงตอนนี้มีประมาณ700,000 กว่าลายนะครับผมนี่คือ stack ของเราอันนี้เปิดเผยได้ทุกอย่าง this is our stack so the problem I said before the magnitude amplifies at scale once you have more people when you onboard new people the same problem occurs in every stack so there's a problem in the JavaScript stack on the Ruby backend we have the same problem as people writing CD in the wrong way so it gets unmanageable and by the way this is live so you can click on the link อันนี้คือเปิดเผยนะครับผมถ้าเดี๋ยวแจกสไลด์ก็คืออันนี้เล่นได้หมดเลย
link อยู่ในนี้ so it's live and we'll give you the links to play around with this oops okay so เราก็คืออย่างแรกที่แก้คือเรามา redefine test planning process กันใหม่มีใครในนี้ยังเขียน test case แบบว่า step 1 กด login step 2 fill in เขียน test case อยู่ไหมครับไม่มีใช่ไหมดีแล้วครับผมมีใครใช้ test case management system ไหมครับแบบ test rail หรือว่า HP quality center ไม่มี interesting I was asking if anybody here uses test case management systems like test rail or quality center okay but you've heard of it okay one person heard of it at least ก็คือที่อย่างไรที่ซิลิคอนแวลลีย์เนี่ยเราculture นั้นส่วนใหญ่คือ check in test case ก็หมดทุก test case ต้องมีเขียนไว้แล้วก็แปะไว้หมดแบบเก่าที่ทำก็คือว่าแบบ QA เก่าคือว่าเขียนตั้งแต่ต้นเลยว่าเฮ้ยเปิดเว็บไซต์มากดปุ่มนี้ log in ปุ๊บปัญหาคือว่ามันเป็น high maintenance document ซึ่งเวลา refactor ทีเนี่ยก็ต้องมาแก้ document ได้ใหม่ซึ่งมันไม่มีค่าที่จะ maintain อย่างนั้นสิ่งที่เราทำเปลี่ยนไปคือว่าเรามา plan test case สำหรับฟีเจอร์นั้นเนี่ยแบบเร็วๆคือเราหยิบเพจหนึ่งมาจากหนังสือ Google 10 minute test plan ก็คือว่าคุณไม่ต้องวางแผนอะไรมากเลยคุณ list capabilities ของฟีเจอร์คุณเนี่ยแล้วก็คุณทำ matrix ว่าฟีเจอร์ไหนสำคัญที่สุดแล้วจาก matrix นั้นเนี่ยคุณก็ได้test scenario มาแล้วจาก test scenario เนี่ยคุณก็แยกเอาว่าอันไหนจะไป unit test อันไหนจะเป็น integration แล้วก็มีอันไหนที่จะ automate ใน Selenium layer นะครับช่วยได้มากเหมือนกันแต่จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย GitLab ไม่ได้มี test plan เลยคือทุกคนเขียน test แล้วก็ check in เข้าไปเลยอันนี้ก็คือเป็น test plan ก็เป็น document ที่ลิงก์กับ product requirement คือ product requirement มาปุ๊บก็ต้องเขียน test plan แล้วก็ลิงก์กันแล้วก็คือมัน match กันไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำ CD จริงๆเนี่ยมันต้องไม่มีบั๊กเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีฟีเจอร์คุณต้องมี test แม้กระทั่ง documentation มี product requirement ก็ต้องมี test plan มันควบคู่กันไปเสมอนะครับผมแล้วก็เราพยายามทำให้เขียน test plan ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ได้ coverage ที่เร็วที่สุดso we had to define the test planning process we didn't have any test planning process at all at GitLab before so it's a free form we didn't want a heavyweight test planning process so we picked a page from Google's book which is the 10-minute test plan using the ACC metrics so this is like you ever heard of the 20 for the 80 rule is like you spend 20% effort but you get 80% work done that's what we're trying to do here once you list the capabilities and the features of your feature, and you come up with this test cases. So then you divide them into like, hey, which tests you can automate in the unit test, which tests in the integration layer, and which tests in the end-to-end layer. And the links are live, so you get the PDF after this. You can just click on the PDF of them. Another thing we try and do is test coverage tracking for native continuous delivery. so อย่างนึงที่ revamp ใหม่ที่นึงคือว่าเวลามี test case แล้วเนี่ยเราไม่ได้เช็คแค่โค้ดอย่างเดียวถ้ามีคนลบโค้ด test report ก็จะเจ๊งนะครับผมเราอยากจะ track test scenario แต่ว่าเราไม่อยากมี lightweight แต่ถ้าคุณทำ CD จริงๆถ้ามันถูกต้องเนี่ยมันไม่ควรจะมี manual testing เลยถ้ามันมี manual testing มันควรจะเป็น exploratory testing เพราะฉะนั้น test case tracking ของเรา lightweight มากๆก็คือไม่มีอะไรมากเลยแค่ฟีเจอร์นี้มี test scenario นี้แต่ที่สำคัญก็คือเรา track แบบ continuous delivery ตั้งแต่แรกที่นั่นคือมี2อย่างนี้คือว่ามัน automate แล้วหรือยังของเรามีครับหรือว่า in progress อันนี้อันใหม่ที่เราเพิ่ง add คือว่า I know you can read but it says covered in lower level tests or covered in lower level pyramids ก็เป็น flag ที่บอกว่าเฮ้ย end-to-end test อันเนี้ยunit test กับ integration test เนี่ยครบแล้วหรือยังถ้าเกิดยังไม่ครบเราก็จะ mark เป็นสีเหลืองไว้เพื่อคอย keep track ว่าเฮ้ยต้องไป define กับทีเราเฮ้ย unit test มันยังไม่ครบนะอันที่2ก็ test type อันนี้ก็คือ test pyramid ของฝั่งเราก็คือมี UI มี API UI แล้วก็ visual regression นะครับผมแล้วก็นี่คือฝั่ง test case metadata so I was explaining that we track things really lightweight so in addition to just the test name we track test case metadata which is the priorities has it been automated or not we are focused on these two which is we are tracking whether it has been fulfilled in the lower levels of the pyramid or not, and that's the way we keep track.
And the last column is our own test pyramid. So we have 3 layers. We have API, UI, and visual regressions, and we want to analyze our pyramid shape also as well. อันต่อไปก็คือว่า track ว่า CD execution เนี่ย test เนี่ยมัน execute ส่วนไหนของ pipeline นะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างเก่าหน่อยเลยไม่ขึ้นแต่ว่าอธิบายว่าอันแรกก็คือว่า run บน merge request ก็คือเป็น feature environment อันที่2คือ staging canary กับ production ก็คือจริงๆแล้วก็กดให้ดูเลยดีกว่าลูกน้องก็ใส่เรียบร้อยแล้วอันนี้โอเคสวยงามก็คืออันนี้ก็บอกผมว่า test case อันเนี้ย run บน feature branch นะแล้วก็ run บน staging ด้วยแต่ว่าเราอยากจะ run อันนี้บน production แล้วก็มี test case หนึ่งที่ enable กับ disable feature flag เพราะฉะนั้นเรา run บน canary นะครับผมก็คือการ track test coverage อย่างเงี้ย lightweight มากแต่ว่าสามารถมองภาพรวม CD ได้เลยจากที่เดียวแล้วก็เป็นที่คนในทีมผมเนี่ยสามารถดูได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันกำลังมันต้องการช่วยความช่วยเหลือนะเราว่าต้องเขียน test เพิ่มแต่ว่าอันนี้ควรจะเป็น enable ที่ canary กับ production นะ so this is where we track the test case enablement test execution enablement we focus on CD pipeline and this is used to flag whether which test runs on your feature branch which is your integration branch which test runs on staging so what you want to get is like this gradient view so this gradient so you should have more on this column but then you should have some running in production 24/7 so monitor the functionality all the time กับสไลด์นะครับผมก็นี้คือเป็น test case tracking ที่ track pyramid shape แล้วก็ไม่เป็นอะไรที่ lightweight the next one is อันต่อไปก็คือว่าเราโฟกัสที่ test pyramid มากๆครับเพราะว่าเราGitLabหรือ TD มาแต่เริ่มต้นเลยเพราะฉะนั้น unit test ดีอยู่แล้วเราเพิ่งจะมาสร้าง quality team เพราะฉะนั้นเราจะยังเน้นว่าถึงแม้จะมี quality team quality เป็นความรับผิดชอบของทุกคนเราแค่ช่วย guide strategy ของทีมเฉยเพราะฉะนั้นฝั่งเราเนี่ยก็จะเน้นว่าทุกฟีเจอร์เนี่ยต้องชิป test full stack ก็คือทั้ง unit test integration test end-to-end test แล้วก็ add ไปที่ pyramid หลักของเรานะครับผมแต่ก่อนจะไปมีใครรู้จัก test pyramid ไหมครับผมรู้จักใช่ไหมโอ้ตายแล้วโอเคเดี๋ยวขอพูดก่อนโอเคtest pyramid ก็คือว่าunit test ควรจะมีเยอะมากเพราะว่ามันเล็กแล้วก็มันรันเร็ว integration test เป็น test ที่ไซส์ใหญ่หน่อยมี mock ก็มีคุณอาจจะ spin back end ขึ้นมาของintegration คุณนะครับผมแต่ไม่มี UI test นั้นก็มีเยอะหน่อยแต่ว่าคุณรันยาวหน่อยแต่ว่าควรจะมีจำนวนน้อยลงเพราะว่ามันไม่ efficient และท้ายสุดคือ end-to-end test ก็คือควรจะมี end-to-end test เนี่ยมัน execute ทั้ง stack ไงเพราะฉะนั้นมันแพงมากมันควรจะมีจำนวนน้อยๆแต่ว่ามันควรจะ cover หลายๆอย่างนั่นก็คือเป็น guideline ของ test pyramid นะครับซึ่ง Martin Fowler ของ ThoughtWorks เขาแนะนำนะครับผมก็เราก็เน้นว่าทุกฟีเจอร์เนี่ยคุณต้องชิป pyramid slice หนึ่งตลอดไม่งั้นถ้าคุณไม่มี unit test เลยเราก็ไม่ให้คุณเข้าถ้าไม่มี end-to-end test ก็ไม่ได้เหมือนกันแต่คุณต้อง ratio ต้อง match ครับผม so I'm just underscoring that we have a relentless focus on the test pyramid and every new feature you need to ship a slice to the pyramid no exceptions and then of course you guys know Martin Fowler and the test pyramid so I'm not going to dive in here but that's what we are focused on and quality is everybody's responsibility so even though we're the quality team everybody is responsible for quality and we just make it obvious for people to recognize that and build tools around it อีก tool หนึ่งที่สร้างมาก็คือเราต้องการ bake quality in early ตั้งแต่ shift left นะครับผมเรา automate quality coaching อันนี้คือเป็น snippet ของ merge request นึงซึ่ง developer check in code แต่ว่าเรา detect ว่า test case เนี่ยไม่ได้แต่งเลยก็คือ check in code อย่างเดียวไม่ได้เพิ่ม test หรือไม่ได้ update test ครับผมเราก็จะ flag เราว่าใน merge request คุณเนี่ยเฮ้ยทำอะไรของนายอ่ะเราต้อง add test นะคือต้องเตือนตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่ยังไม่ได้ merge เข้าไปในตั้งแต่ยังไม่ได้ merge เข้าไปใน feature branch เลยเรา detect ได้เลย so we implemented real-time quality coaching or I call it the automated code review
and I think in like not even 10, like 5 years, you're gonna see AI powered code reviews without human, because bots are doing a better job than us. So for example, this case, somebody add new code, but he didn't add a test, or he didn't update a test, and we just flag it immediately without waiting for him to even, without even having to wait for the build of his branch to run. So this is like right in his merge request. And there was some offensive here as well. Oh, sorry. So this is not the missing test, this is the frozen string literal. So, okay, sorry, this is static analysis. So we do static analysis immediately. อันนี้โทษนะครับพูดผิดไปมีสไลด์หนึ่งข้างล่างอันนี้คือไม่ได้ catch ว่า add test หรือเปล่าอันนี้ทำ static analysis แต่ concept เดียวกันคือว่าเราทำการ code review coaching ก่อนที่จะ push ไปใน integration branch ด้วยซ้ำนะครับผมคือถ้าจะมีเป็น merge request ปุ๊บคุณจะได้ feedback ทันทีแล้วต่อไปผมคิดว่าใน5 ปีเนี่ยมันจะมี AI back code review ซึ่ง embed เข้าไปใน tooling ของเราเลยไม่ต้องรอให้คนดูเพราะว่าบอทมันทำงานได้ดีกว่าเราเมื่อคุณมีระบบมี training data แล้วคุณก็สามารถ automate ได้เลยอันที่2คือเรา provision environment full stack ให้กับทุก merge request คือถ้าคุณ check out branch ของคุณอาจจะไม่ใช่ integration branch แค่เป็น branch ของคุณเนี่ยเราก็ spin up environment โดดๆให้คุณได้เลยครับผมซึ่งมันก็ทำให้เขา run test full stack ได้เลยแล้วเขาก็ทำ exploratory testing ใน merge request ใน branch ของเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอ staging ไม่ต้องรอ canary ไม่ต้องรอ productionแย่มากเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างภายในตั้งแต่ step แรกเลยคือคุณ check out branch คุณปุ๊บเรามี tool ทุกอย่างให้คุณทำเสร็จสับตั้งแต่ต้น Another key enabler that we built is we provision a brand new dynamic environment for every merge request, so we don't wait for feature environments. Even if you make a 5-line change to the app, your merge request will get an environment. So that allows them to do even exploratory testing, and if you run full stack API, UI, and visual regressions on the feature environments, even before he merges into the main branch. So we move the quality in early. I'm going to show you how it works. เดี๋ยวจะกดให้ดูนะว่ามันทำงานยังไง อันนี้เป็น merge request ที่ผมสร้างมาเมื่อ2 วันก่อนก็คือmerge request อันนี้ผมอัปเดต team structure อัปเดตเว็บไซต์ของบริษัทมันมี deploy to environment นี้เรียบร้อยแล้วแล้ว branch ผมคือ quality team structure นะครับผมกด view app ปุ๊บมาละ quality team structure ก็คือเป็นชื่อของ branch ในนี้ต่อด้วย URL อันนี้ก็คือเป็น environment โดดๆของมันเลยที่ spin จากอันนี้ถ้าเกิดไปดูที่ so I got a bunch of reviews มีคนเอา review code นะครับผมเกิดไปดูที่ไม่เคย work ใช่ไหมก็ไปดูที่ change อย่างพวกนี้นะผมเราก็สร้างเพจใหม่ว่ามีเพจใหม่ชื่อว่า offstage cross functional team จำแค่นี้ไว้ก่อนถ้าเกิดไปที่หน้านี้ก็จะมี offstage cross functional team so this is my change in that feature branch it's not even integration branch this is my branch I have a brand new environment but that's our philosophy here and back ก็คือสรุปว่าเราสร้าง environment ให้ testing ได้เร็วที่สุดครับไม่ต้องรออันนี้ก็คือวิวของ CD ของเราก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ commit วันนั้นเรา deploy เลยแต่เราเน้นว่าเป็น commit ที่ test เรียบร้อยแล้วถ้ากรีนเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะควรจะ deploy คือต่อไปที่คุณชิป test ให้ครบอันนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าจะแบบเป็น feature team ที่แบบว่าแบบ spin up อาจจะสร้าง AI บอทหรือว่าสักอย่างซึ่งระยะเวลา develop อันนี้อาจจะยาวนานหน่อยแต่ต่อไปที่คุณชิป test plan แล้วก็ทุกอย่างโอเคนะก็ deploy ได้เมื่อเสร็จเพราะฉะนั้นรูปนี้magnify ไปประมาณ10 ทีมคุณก็จะเห็นภาพที่แบบว่ามัน deploy ทุกวันเพราะว่า change ที่ deploy วันนี้มันเริ่มมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่มัน well tested นะครับผมก็คือ definition ของเราคือไม่ได้พยายามให้ deploy เร็วๆแต่ deploy เมื่อมั่นใจครับผม so just to recap this is our definition of CD it might not be the same for everybody but we're not emphasizing on speed it's not like you commit one change today and you deploy today but it's a change that's well tested. We can't really deploy every day because we build features that interact with Jenkins, with
GitHub integrations, those need time to be tested, and there's beta testing and all that stuff. So it doesn't matter when you deploy when you're ready. You're ready when you have enough tests and you have adequate test coverage in the test pyramids. Another roadmap that we're doing is cross-browser testing and test parallelization. อีก roadmap ที่ทีมกำลังทำอยู่คือว่าต้อง pick up เรื่อง cross-browser กับ coverage ตอนนี้เราเน้นแค่ Chrome กับ Safari IE ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็จะพยายามจะ fill gap มันขึ้นมาครับผมแต่ที่อยากจะคุยคือ2อันล่างก็คือมี2 roadmap หลักก็คือว่า parallelization เนี่ยต้องทำตั้งแต่ runner เลยไม่ถ้า run testing test ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้กินแน่นอนนะครับตอนนี้เรา parallel แค่4 thread เองแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราจะไป full concurrency คือว่า run ถ้ามี1,000 กว่า test run test พร้อมกันเลยเพราะฉะนั้น switch ของผมเนี่ยเขาจะ take เวลาแค่ test case ที่ใหญ่ที่สุดจะเป็น5 นาทีเพราะฉะนั้นถ้ามี 1,500 test ถ้ามี test หนึ่ง run แค่6 นาที switch ผมก็จะใช้เวลาแค่6 นาทีก็เราจะ move ไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเน้นว่า test เนี่ยก็ควรจะมี factor อีกถ้า test อันที่ใหญ่ที่สุดแค่2 นาทีทั้ง switch ผมก็ควรจะแค่2 นาทีครับไม่มีข้อยกเว้นนี่คือข้อแม้ที่ตั้งไว้กับทีมไว้อันที่3ก็คือว่า add end-to-end visual regression test ครับtest pyramid เนี่ยไม่ได้มีแค่ UI กับ API อย่างเดียวแต่เราสามารถมา apply กับ visual testing ได้คือว่า visual testing ระดับล่างสุดของ pyramid เนี่ยคือ component snapshot อันนี้ที่สร้างตอนนี้ก็คือเริ่ม build สร้าง Vue.js snapshot testing แล้วคือมี Vue.js component คุณก็ render แล้วก็ถ่ายรูปลงไปพอมีคนเปลี่ยน library component ของ Vue.js ก็กดรันถ่ายรูปอีกแล้วก็ถ้ามันต่างกันก็คือแปลทันทีว่ามันไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเหมือนโดยมีเจตนาคือ accept baseline เข้าไปอันนั้นคือระดับล่างระดับบนก็คือเป็นมาแพร์ Selenium กับ Visual Regression คือไปตาม workflow เลยแล้วก็ถ่ายภาพแต่ละ workflow ไป login เสร็จปุ๊บเห็นหน้า merge request login เสร็จปุ๊บเห็นหน้า feature environment แล้วก็รันทั้งอันคุณก็จะได้2 layer คือว่ามี layer ล่างคือ component visual div แล้วก็มี end-to-end visual div จริงๆก็ผูกกับที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับ Visual Regression ที่ผมพูดไป just to recap these are all the 2 or 3 two of them are roadmaps we're working on right now we want to move to full concurrency essentially running all the tests at the same time. So if you have 1,000 tests, my suite should only take as long as the longest test. So if the test takes 2 minutes, my suite should only run for 2 minutes even though you have 1,000 tests. And the next one that ties into your talk earlier, which is the visual regression test. The test pyramid can be applied to this pattern as well. So the UI component snapshot testing is the base of the pyramid, and the top one is the bigger, more expensive visual regression test where you use it with Selenium and go through the steps. So this is our master plan. นี่คือ master plan ของเราครับผมก็คือเราไม่ได้ใช้ Git flow แต่เป็นอีกแขนงหนึ่งของ Git flow คือเราไม่มีคือเป็น hybrid ระหว่าง trunk base กับ Git flow เราไม่มี development branch สังเกตได้แต่เรา push ทุกอย่างไปท้ายสุดเลยคือว่าใน feature branch ในที่คุณเห็นเนี่ย feature branch และ feature environment เนี่ยคุณทำได้ทุกอย่างเลย test ทุกอย่างตรงนั้นก็คือ run test unit test component test integration test end-to-end ด้วยครับผม smoke test ก็คือ run ตั้งแต่ unit branch ของคุณเลยตั้งแต่ baby เลยแล้วพอมาเรื่อยๆก็คือพอมา staging ก็คือเป็น master เลยไม่มี develop ก็คือเป็น trunk base อันนี้ก็จะ run nightly ตลอดแล้วก็มี run third party service integration ก็คือว่าเราไม่สามารถยังไง GitLab เรา connect กับ integration หลายอันมากซึ่งถ้า run ทั้งหมดในฝั่งซ้ายสุดเนี่ยมันจะแพงมากของเราจ่าย license ของ service พวกนั้น Jira พวกJenkins อะไรอย่างเงี้ยด้วยเป็นคู่แข่งแต่อย่างน้อยเราต้อง test ครับผมอันนั้นก็จะ run บน staging แทนแต่ run ทุกวันแทนที่จะ run เป็น100เป็น1,000 ครั้งเพราะว่าเรามี branch เยอะมากเราไม่สามารถ run ตรงนั้นได้เสริมมาหน่อยเป็น canary คือว่าตอนนี้ก็คือเล่น A/B testing ละว่าถ้ามี feature ที่มี feature flag แต่ว่าเราจะ test กับทวีตหนึ่งหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะไป test canary แทนแล้วมี test ที่ enable flag ด้วยก็จะ run test บน canary แทน production ก็คือส่วนใหญ่จะ run smoke test production แต่ว่า run ตลอด 24 ชั่วโมงว่าเราต้องการจะรู้ว่ามันเสียหรือเปล่ามีใครรู้จัก Chaos Monkey ไหมครับ Netflix เยี่ยมเลยอันนี้เป็นเหมือนกับ Chaos Monkey แต่เป็น Good Monkey นะครับผมมันไม่ได้โยนข้าวโยนของทิ้งแต่มันก็ make sure ว่ามันกำลังทำงานได้อยู่นะครับ
ต่อไปเราก็จะรันเราจะเริ่มสร้าง Selenium bot เราหรือว่า dynamic test development production so that's the overview of the master plan is that we move everything to the left hand side most of the testing will be on the left hand side at the feature branch this is kind of like a hybrid model because we don't have a develop branch we call this the GitLab flow it's really funny but essentially everything goes to master directly but then there are other steps in master that we test โอเคตรงนั้นจบไปแล้วนั่นคือฝั่งของ test automation นะครับเราจะโดดไปตรงทีมที่กำลังสร้าง developer productivity อยู่ก่อนจะคุยเรื่อง productivity เนี่ยแรงบันดาลใจนี้มาจาก research paper ของนักจิตวิทยาคนหนึ่งว่าสมองของมนุษย์เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้แค่7อย่างเท่านั้นในเวลาเดียว7บวกลบ2คืออย่างตามสุดเลยคือ5คือคุณไม่สามารถทำ5อย่างมากกว่า5อย่างในเวลาเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเราคอนเซิร์นเรื่องนี้มากเราต้องการให้ developer เราเนี่ยใช้พลังงานของเราเนี่ยในการสร้างฟีเจอร์และไม่ต้องกังวลกับ testing blog มันจะมีarticle หนึ่งที่บอกว่า next evolution of quality คือว่าเป็น developer productivity so the worst case is 5 best case is 9 you're a genius or something so we try to remove the burden and the hurdle as much as we can for the developer and automate everything and there's aนี่ก็คือเมื่อกี้ที่พูดไปก่อนก็คืออันนี้คือ merge request code ของผมเราจะ expand อีกอันนี้คือ remind ว่าเฮ้ยนาย make change ที่แอปนะแต่ว่าไม่ได้ add tester เนี่ยเขาไงวะบอกว่าช่วยแก้ตรงนี้ด้วยแล้วก็จะ add label ให้เพื่อเป็น reminder นะผมต่อไปเราจะ expand แล้วจะเริ่มใส่ code review ของฝั่ง front end กับ back end ไปแล้วว่าจะเริ่มทำ code review หนักขึ้น so we're expanding on the code review coaching this is an example of we remind people that if they add stuff please add tests and metrics and insights นี่คือเป็น data ของทีมของบริษัทว่าทีมนึงเนี่ยdeliver ได้เยอะขนาดไหนตอน1 release เราก็ track ตลอดแล้วเราก็ track ว่าเฮ้ยบั๊กของเราเนี่ยอยู่สภาพไหนแล้วครับผมตอนนี้อันนี้ก็คือ dashboard นี้ public นะครับผมบริษัทเราไม่มีอะไรติดตามคือเปิดได้ดูเลยอันนี้คือ public ดูกดได้ว่า status ของทีมเราตอนนี้อันนี้คือทีมทั้งหมดของ GitLab ก็มีจะทีมไฟล์นี้กดอยู่แล้วว่านี่คือ data ของทีมตอนนี้คุณสามารถกดไปดูว่านี่คือชาร์ตที่ผมน่ากลัวที่สุดนะครับผมคือบั๊กทุกบั๊กในตอนนี้ของทีมเราซึ่งที่ผมคุมก็คือที่เราพยายามทำก็คือพยายามจะเอาเนี้ยเทรนลงมาได้แล้วก็บล็อกเกอร์ S1 เนี่ยควรจะมีน้อยไอ้แท่งยาวๆเนี่ยคือ defactor เราไม่ฟังคือ defactor เวลาเรา push เลยนะครับผมก็จะเจออะไรอย่างนี้ก็จะไปให้ผู้บริหารดูว่าเฮ้ยมันต้องแก้นะ so this is essentially our engineering metrics that we track we want to try to have it trend down this is overall bug to the system and the link is live we are a fully transparent company we have nothing to hide so the link is there so for this we want to track engineering velocity as well คือเราแต่ถือว่าถ้าเขาชิปเร็วเนี่ยบั๊กก็ต้องมีน้อยด้วยแต่ถ้าเกิดชิปเร็วแล้วบั๊กเยอะก็แสดงว่าต้อง slow down ละเราก็เริ่ม track เดือนต่อเดือนว่าทีมแต่ละทีมทำอะไรบ้างอันนั้นก็คือใช้กับ engineering throughput เหมือนกันคือว่าเราเริ่มวัดว่าเดือนนึงเนี่ยมีโค้ด merge request หรือ pull request เนี่ยเข้าไปใน main line
กี่อันก็ track trend ของมันแล้วใน work ที่ต่อเดือนเนี่ยเราจะแบ่งเอาว่าใครทำงานแก้บั๊กเยอะแค่ไหนหรือว่าทำงานมีฟีเจอร์ขนาดไหนหรือว่าให้มันสมดุลไปก็คือเอา data ทุกอย่างจากอันนี้กับอันเมื่อก่อนเนี่ยมา correlate กันว่าthroughput ของเราโอเคแต่ว่าบั๊กเยอะก็ต้องลด throughput หน่อยดูซิว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็คือภาคต่อจาก merge request code คือว่าเราเริ่ม label issue กับ merge request automatic นี้แล้วคือว่าถ้าเกิดมีคนถ้าเกิดไองานเนี้ยมันกำลังจะคน deadline เนี่ยเราก็จะ tag เลยว่าเฮ้ยมันกำลังจะพลาดนะมันกำลังจะ miss version ไหนอันนี้คือตัวอย่างของมันนะครับผมคือไม่ต้องมีคนเข้าไปดูเลยว่าปกติ product manager เนี่ยก็ต้องไปดูเฮ้ยอันนี้มันยังไม่เสร็จว่ะเราต้องแบบtag นะว่ามันกำลังจะ miss อันนี้คือเราไม่รอเรารันเลยให้บอทมันทำงานให้แล้วก็ track fix regression คือบางเรามีปัญหาที่ว่าอันนี้เป็น label หมดเพราะฉะนั้นบางคน add แต่ label นี้แต่ไม่ add label นี้บางคน add regression แต่ไม่บอกว่ามัน affect ไหนนะครับเราก็ต้องไป remind ว่าช่วย add ด้วยนะ so this is a workflow assistant bot so we automate label hygiene in our system one is for missed deliverables if it's about to miss the deliverable we don't wait for the product managers to go and mark it we just do it automatically they just go fix it the next is nudging of the affected regression versions in the future, we are going to do this automatically. So there's already a POC using TensorFlow and Keras. We're going to use our own data to train a bot and just have it run automatically. อันนี้คือภาคต่อของ tool อันนี้นะครับผมก็คือเราต้องการจะใช้ machine learning มาช่วยทำตรงนี้ก็คือเป็นงานที่น่าเบื่อมากการ label issue เนี่ยน่าเบื่อมาก label bug ด้วยแต่เรามี data อย่างเงี้ยเยอะมากเรามี Open Ticket ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 Ticket ซึ่งมีมนุษย์เนี่ยเข้าไป triage เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเรามี data เราก็จะเอานั้นมาเทรนบอทเราแล้วก็ให้บอทเนี่ยไป add label เองซึ่งก็ดู NLP ว่าเฮ้ยเขียนประมาณนี้นะมีศัพท์อย่างนี้นะมันน่าจะเป็น label นี้เว้ยตัว structure ของการเขียนนั้นเป็นอย่างนี้คือเป็น label นี้อันนั้นก็จบแล้วครับผมถ้ามีอะไรถามตอนจบแล้วผมยินดีตอบอันนี้ก็คืออัปเกรดmigrate to Google GCP นะครับถ้าจำสไลด์อันแรกๆได้ว่า stability มันแย่แล้วผมเรารู้ตัวกำลังแก้ครับกำลังโฟกัสเลยนี่คือโฟกัสของ CEO แล้วก็ทีมของ Quarter 4ว่า predictability ของ GitLab.com เนี่ยต้อง 99.95% ครับผมแล้วก็ strategy ก็มีคือเราต้องมี discipline นะครับผมจะบอกว่า outage ของ GitLab เนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น self inflicted ใช่ไหมคืออาจจะแบบง่วงหรือว่าไม่ได้นอนหรือว่าพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาจากบั๊กประมาณ 50% เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ process ของเราตอนนี้ก็คือมีทีม DBA มีทีม SRE และ SRE เรียบร้อยแล้วคือว่า SRE เนี่ยก็คือ Site Reliability Engineering ก็จะเน้นเรื่องหน้าทับนะครับผม SAE Site Availability Engineering ก็คือจะเป็นทับหลังคือว่าเขาจะ automate tools แล้ว2 engineer 2 ทีมนี้ก็จะ rotate ไปด้วยเพื่อไม่ให้ล้าสมองแล้วก็มีเพราะว่าเราลบ production ไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีทีม DBA เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อการทำพลาดตรงนี้แล้วมี process change ครับผมซึ่งจะทำให้อันนี้ดีขึ้นอีกอย่างคือเรา move ไป GCP แล้วเราย้ายไปวันที่11 สิงหาแล้วผมก็เร็วขึ้น 61% มีหลายๆอย่างกดไปดูได้ในลิงก์นี้นะครับผมว่าทำไมมันเร็วขึ้น 61%แต่ว่า back end เราใหญ่ขึ้นเนี่ย I/O ดีขึ้นแล้วเราไม่ใช้ NFS แล้วเพราะเวลาเช็คอินไฟล์ใน Git เมื่อก่อนใช้ NFS นี่คือ rip NFS ออกไปแล้วมีหลายๆอย่างซึ่งทำให้ประสิทธิภาพของการทำงาน GitLab.com ดีขึ้น 61% ตอนนี้ก็พยายามจะทำให้ดีกว่านั้นนะครับผมเรื่อง refactor เรื่อง UI asset กดคลิกลิงก์นี้ได้มี metrics ที่ทีม infrastructure เขากำลังเปิดเผยแล้วก็มี metrics ที่ prove ว่าดีขึ้นจริงๆนะครับผม better outage management these are the metrics that proves that it's better so we benchmarked it ก่อนตอนอยู่ Azure เนี่ยแทบจะทุกวันเลยถึงอยู่3 วันมี incident ทีนึงครับผมตอนนี้อยู่ GCP ละ 7.3 ดีขึ้นมานิดนึงแต่ถ้ามันมีวันที่เป็น outlier ที่เอาออกไปก็คือ2 วันคือยังไม่ดีมากเราพยายามจะเป็นอย่างน้อยสักเดือนละครั้งด้านสเต็ปต่อไปนะครับผม
ก็ดีขึ้นมาoutage ยาวนานเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือยาวที่สุดตอนอยู่ Azure เนี่ยครึ่งชั่วโมงก็คือ GitLab.com ใช้ไม่ได้เลยครึ่งชั่วโมงซึ่งนานมากครับผมตอนนี้ย้ายมา GCP แล้วมีอันนึง13 นาทีซึ่งก็ดีขึ้นแต่ว่าเราต่อไปจะเล็งเป็น5 นาทีแล้วก็จะลงไปเป็นวินาทีทำได้คือถ้าเท่าที่ Netflix บอกครับก็มี incident ได้แต่คุณแก้ภายใน millisecond หรือวินาทีเนี่ยนะไม่มีใครรู้ก็เท่ากับว่าบ่อยไม่มีใครรู้ไม่เป็นไรครับผมครึ่งชั่วโมงเนี่ยรู้แน่นอนTwitter นี่ดังเลยท้ายสุดจะบอกว่าทุกคนสามารถ contribute ได้นะครับผมเรารัก open source community edition เราเนี่ย open source open core แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไปนะครับก็จะฟรีตลอดไปด้วยเหมือนกันแล้วก็เรา accept merge request ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ submit ถ้าเกิดมีฟีเจอร์ที่อยากใช้ submit มาได้นะครับถ้ารัน CI ผ่านเราก็จะใส่ไปใน release อันต่อไปของเดือนหน้าเลยคืองานคุณก็ไปอยู่บน GitLab.com ครับผมอะไรอีกล่ะเรามี love open source นะครับผมแล้วก็ education ถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็น non-profit เนี้ยultimate กับ goal เนี่ยรู้สึกว่าจะฟรีครับผมไม่ต้องจ่ายเงินก็ contribute ได้ครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างคนนี้เพิ่งจะเปิด merge request เมื่อ6 วันที่แล้วแล้วก็ merge เรียบร้อยแล้วงานเขาก็จะไปอยู่ใน release 1.5 ของเดือนต่อไปI was saying that everybody can contribute. Our CE is open source and open core, and it will always be, and it will always be free as well. So there's a core team. ตอนนี้มี core team อยู่ซึ่งมี5 คนนะครับผม There's only 5 of them, but we love to see more. ก็อยากจะเห็นมากขึ้นเพราะตอนนี้core team คือเป็นคนที่ทำงาน open source กับ GitLab แล้วก็ชอบมากนะครับผมก็ตอนนี้มีแค่5 คนเองบนโลกใบนี้แต่มีเหตุผลที่ไม่มีแค่5 คนก็คอทีมประมาณครึ่งนึงเนี่ยคอนเวิร์ตเป็น full time ภายหลังครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าอยากให้เห็นcontributor ฝั่งเอเชียมีเยอะขึ้นวันนี้ก็คือเป็นคนที่ passionate เกี่ยวกับ open source จริงๆแล้วก็คอทีมเนี่ยมา company summit กับเราทุก 9 เดือนนะครับผมปีที่แล้วไปกรีซปีหน้ารู้สึกจะไปลูเซียนาสักอย่างแต่ว่ามาเจอลูกค้ามา interact กับคนใน GitLab and last one we're hiring ก็กำลัง hire นะครับผมอยากจะเห็นคนทำงานที่นี่เหมือนกัน GitLab ทีมตรวจดูได้ culture ของเราทุกคนทำงานอยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วก็core values ของเรา transparent company handbook อยู่ในนี้หมดเลยคือทุกอย่างในการรัน company ของเราเนี่ยเช็คอินอยู่ในที่สาธารณะคุณไปอ่านได้เลยว่าการเกรดงานของทีมนี้เป็นยังไงคือทุกอย่างเปิดโอเพ่นหมดนะครับไม่มีอะไรปิดบังจบแล้วครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็มีคำถามอะไรเชิญได้ครับผมมันมี configure throughput หลายอย่างเลยครับผมแล้วอีกหนึ่งคือตอนนี้คือเราจะไป Kubernetes native เราตอนอยู่ Azure เนี่ยเราสึกยังใช้ VM และ container อยู่แล้ว Azure เนี่ยไม่ได้ถ้า configure Kubernetes แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันจะมีอะไรที่เป็น bottleneck และ throughput คือมันมี bottleneck เยอะๆหลายอันมากจนกระทั่งมัน contribute เป็นแบบความช้าระดับใหญ่หนึ่งครับผมแล้วก็อีกหนึ่งก็ถูกกว่าเราสามารถปั๊ม headroom capacity ได้ที่เห็นเมื่อกี้คือฟีดใหญ่ขึ้นราคาเท่าเดิมครับผมและยาวบินมันถูกกว่า So he was asking why the performance increased by 61%. There are many factors. There are bottlenecks everywhere. One is also configuration, and another is we're moving to Kubernetes. So Google is a better fit for that. And we also remove NFS. And if you click on the link, there's like 6. ถ้ากดดูในลิงก์นี้มัน6 หรือ 7 ข้อนะผมยกมาแค่ 2 อันให้กดไปดูได้ครับเชิญครับ Hello. Yeah. So interesting in the Excel, the lightweight Excel sheet, because like I can see that there are many developers and
I think there are many teams that commit the code, right? So is it like one team, quality team that like maintain this Excel? Yes. So how do you, how the team like know that like there's a test missing and like maintain those kind of information? So it's not about missing tests. It's what we promised earlier in the test plan. Because when the test plan is done, we throw it away. Like we don't need to maintain it anymore. So this is like a roster of what's there. And as I said, right, it's if you have one person do everything, you're not gonna get specialization. So this team, and you can see there's create, there's plan, there's manage. We're still filling this out, but there's I want to say 2 person per one area that's going to be focused on making sure that coverage is there. Okay. Other questions, maybe interesting about 100% remote. You see that are there any issue, or is it like 100% remote affect to the let's say is it down the quality of the code base? Well, we screen pretty well. I would say that the interview process is mostly geared towards coding, and I think with the remote work aspect, we don't really care how you manage your day. So as long as it's good code, that's the crux. Right? It has to be good code. Then like you manage your time. So before this job, I commute to work 4 hours a day. Back at previous job คือก่อนมากินละจะบอกว่าขับรถ4 ชั่วโมงพอที่นี่เลยไป2 กับ 2นะครับผมอันนี้คือมีเวลามากขึ้นแต่ไม่ก็คือได้4 ชั่วโมงกลับคืนมาแต่ว่าหลักๆก็คือว่าโค้ดต้องเวลาสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเน้นโค้ดเป็นหลักคือว่าคุณต่อไปที่คุณคอมมิตโค้ดดีคุณจะทำอะไรกับเวลาคุณทำได้ครับจะนอนตอนกลางวันแล้วไปทำงานคุณจะมีปัญหา Okay, last question. So because of remote, it means like there's a kind of communication barrier. Like how GitLab manage the communication between. แนะนำให้ไปอ่านแฮนด์บุ๊กนะผมมีลิสต์หมดแต่จะบอกแล้วกันว่าเป็นยังไงมีส่วนใหญ่ก็คือทำงานเรื่องนึงก็คือเขียนทุกอย่าง we write everything down ก็คือถ้าพูดแล้วไม่เขียนเนี่ยไม่นับต้องเขียนคือต้องคอมมิตลงแฮนด์บุ๊กแล้วก็เขียนเป็น issue ทุกอย่างคือ write first 2คือเราพยายามไม่มี meeting คือเขียนทุกอย่างหมดพอเขียนปุ๊บก็มีคนมาอ่านได้ก็ยังไงไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันใช่ไหมเราเน้นถ้าเกิดเจอหน้ากันในคอเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะไม่คุยเรื่องงานคุยเรื่องเฮ้ยเป็นไงบ้างทีนี้อะไรเงี้ยถ้าคุยกับผมคุยกับคนในทีมก็เฮ้ยเสาร์ที่นี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเน้นการข้างไงแบบ in person touch มากกว่าเวลาอีกวันต่อวันแล้วก็มี company call ทุกๆตอนเวลาแบบมี company call 2 อันคือมีของ APAC ของอเมริกา company call คือว่าทุกคนมาจอยแล้วแบบอยากจะแชร์อะไรของชีวิตตัวเองอาทิตย์นั้นสร้างเฟอร์นิเจอร์ใหม่หรือว่าไปซื้อเครื่องอะไรใหม่หรือว่าทำกับข้าวให้ดูก็มีนะก็คือแบบเราก็เปิดไลฟ์สดกันตรงนั้นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงที่แบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้ว่าเดี๋ยวนี้จะพูดเรื่องอะไรครับผมแล้วก็ Slack ช่วยได้มากก็คือทุกอย่างพิมพ์หมดหลักๆคือพิมพ์หมดแล้วก็ใช้เวลาให้มันมีค่าเวลาที่เจอกันในทีเนี่ยส่วนใหญ่จะถ้าเขียนเสร็จไปเรียบร้อยเนี่ยเจอกันแป๊บเดียวเองแล้วก็คุยเรื่องอื่นครับผมขอบคุณผมมีคำถามก็คือถ้าที่ฟังเนี่ยคือบอกว่าเราเขียนทุกอย่างลงไปในก่อนที่เราจะพูดกันถูกไหมครับด้วยความที่ว่าเราเขียนทุกอย่างเนี่ยหมายความว่าการที่เราจะอยู่ใน point เดียวกันได้หมายถึงเพราะเราจะต้องอ่านถูกไหมครับตอนนี้มันต้องใช้เวลาขนาดไหนที่ว่าเราจะอ่านของทุกคนหรือว่าเราจะต้องรู้ว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับเราบ้างเนี่ยมันต้องใช้เวลาขนาดไหนครับคำถามดีมากคือหนึ่งอย่างที่ใช้ก็คือเราใช้ issue ที่ลิงก์กันนะครับผมคือถ้ามี issue หลักมันเป็น epic หลักแต่ว่าในของ GitLab เราเรียกเป็น issue คือไม่ได้มี parent child อะไรมาถ่ายคือยังไงculture 1คนก็จะคอยเตือนว่าเฮ้ย
มันไม่ครบนะไปเขียนเอาใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยใบ proposal มันไม่ครบอะไรอย่างนี้สองก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ครบเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคนทุกคนก็จะพูดกันมาเฮ้ยมีคอมเมนต์คือบอดี้ของเนื้อหามันเล็กมากแต่คอมเมนต์มันยาวใช่ไหมคุณก็จะรู้เฮ้ยมันยังไม่ฟลัชนะแล้วก็คือคนก็จะส่วนใหญ่ก็จะ ignore คือเป็นแบบเป็น value นิดนึงอ่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าทำงานอย่างนี้ก็ไม่มีใครสนใจนะเลยก็จะคอยพุชให้คนนะว่าเขียนให้มันครบครับผมแต่ต่อไปที่คุณลิงก์ related issue ให้มันครบอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ามีปัญหาแต่เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยคือยังปรับตัวไม่ได้ต้องอาศัยเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีมีตติ้งบ่อยๆหน่อยครับผมอย่างผมเนี่ยก็คือถ้ามีคนใหม่มาเนี่ยวันก็จะชั่วโมงหนึ่งเดือนแรกเดือน2เนี่ยก็จะเริ่มลดเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วพวกซีเนียร์เนี่ยก็จะเจอแค่2 อาทิตย์ครั้งพวกนั้นก็คือ full autonomous ทำฟันของเขาเองได้เลยครับผม มี2 คำถามนะครับอันที่ 1คือถ้าให้พูดสั้นๆว่า culture ของ GitLab คืออะไรกับอันที่ 2คือมีใครไม่เขียนโค้ดบ้างหรือเปล่าในบริษัท CEO เขียนไหม ไม่เขียนแล้วครับ ไม่เขียนมา3 เดือนแล้วครับผมCEO ยังเขียนอยู่ครับแกเป็น product guy มาผมเขียนบ้างบางทีแต่ว่าตอนนี้เน้น hiring เพราะว่าต้องทีมเนี่ยต้องปีหน้าต้อง16 คนละจะเน้นเรื่องวาง process มากกว่าแต่ก็อยากกลับไปเขียนโค้ดมากเพราะว่าคิดถึงเหมือนกันอันแรกเขาอะไรนะครับถ้าสรุป core value ใช่ไหมครับผมจริง core value มันเยอะมากแต่ว่า culture นะครับ everybody can contribute ครับทุกคนสามารถ contribute ได้อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูhandbook ใช่ไหมกดให้ดูนี่คือ handbook ของบริษัทเรา public กดดูได้เลยว่าบริษัทเรารันยังไงมีตั้งแต่ value เราคืออะไรนะครับผมนี่คือ value credit เฉลยดูvalue ของเราคือ credit ก็คือ collaboration resource efficiency diversity iteration transparency คือต้องโปร่งใสตลอด iteration ก็คือชิปเล็กๆไม่ชิปใหญ่นะครับผม commit เล็กๆdiversity คือเราต้องการคนจากหลากหลายที่เราไม่อยากจะ hire แค่ Silicon Valley เพราะฉะนั้นเป็น practice สมัยมันเป็น remote company เพราะว่าเราคิดว่าความคิดเห็นของคนทั้งโลกเนี่ยมารวมกันมันจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีได้แทนที่จะเน้นไม่แค่กลุ่มหนึ่งที่หนึ่งนะครับผมเราต้อง collaboration กับ diversity สำคัญเรามากอันนี้ก็คือ self explanatory ก็คือทำงานร่วมกันคอยได้ result แล้วก็มีประสิทธิภาพครับผมนี่คือ handbook ของเรากดดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างมี offboarding incentive เป็นยังไงเปิดให้ทั้งโลกดูครับผมนี่คือแล้วอันเนี้ยเป็น Git project ซึ่งถ้าคนใน marketing ไม่เห็นด้วยเขาก็จะเปิด merge request เลยมาแก้ document นี้ว่าเฮ้ยเราไม่เห็นด้วยนะว่าทำไมต้องมี process นี้ก็คือ handbook คือ evolve ตลอดคนทุกคนสามารถเช็คอินได้ครับผมมีอะไรไหมครับโยนให้ MC เลยแล้วกันขอบคุณมากนะครับผมยินดีที่กลับมาเมืองไทยก็ขอบคุณมากขอบคุณนะครับครับก็ขอบคุณพี่เมฆครับสำหรับเซสชั่นตอนนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับตอนนี้ก็สเปซก็เปิดโอเพนนะครับสำหรับใครที่อยากจะแคชอัพกันก็ยังพอมีเวลาคุยกันได้ก่อนก็สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยครับสวัสดีครับ